I shared this video with my 4-year-old cousin to show her what she was like when she was younger. And here's her reaction. It's me, Danica. Where di backside yuh come from? Sister, why yuh so far? Yuh too idiot. Mi tell yuh mother and yuh sister Ashley. Not yuh friend. Wait right deh so. Crystal, mi put mi dirty foot inna yuh mouth. How it taste? Miss yuh train. Yuh mistake mi fi a idiot. Like a bus. So yuh can run in and run out to things at Hilton's Hotel. That's where yuh really a come from, Danica. Yuh a come from man yard. Yuh tek bad man fi fool. Try know seh mi nah no space inna dis yard. So nuh bother come bring no pickney in yah so. Nuh bother cry and throw mi. Yuh think seh yuh likkle likkle trick dem can work pon mi. Try know seh mi deh pon dis earth before yuh was even a thought. Disrespectful and out a order. Get inna di yard. Oh, you're gonna hit me. Yuh know, foot again fi mi. Okay. Since yuh know what? When I come from work, yuh feel. Who this? 'Cause I missed my train. When I come from work, inna yuh birthday, yuh come suck mi dirty foot when mi done inna di, and mi a go bathe when yuh come and put yuh foot inna yuh. But why is my key not working? Okay, mi love yuh. Alright, don't worry. Alright. Airbnb. How am I gonna get in the house then? Girl, yuh mek mi day, man. Girl, yuh mek mi day. Girl, yuh mek mi day. Girl, yuh mek mi day. I missed my train.